Head ametikaaslased, austatud Riigikogu! Head külalised nii siin saalis kui ka interneti teel! Alustame Riigikogu täiskogu 9. istungjärgu 6. töönädala esmaspäevast istungit. Ja kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes soovid üle anda eelnõusid või arupärimisi. Palun! Kõnesoove ei ole millegi pärast. Siis viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohal registreerus 57 Riigikogu liiget, puudub 44 ja asume nüüd selle nädala päevakorra kinnitamise juurde. Päevakord on meie laudel ette jaotatud selle kollase paperi peal ja läheme päevakorra kinnitamise juurde, aga kuidas muidu, kui seda refrääni ei oleks. Protseduuriline küsimus, Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Te kindlasti panite tähele, et ma seisin väga pikalt teie töölaua ees ja rääksin väga pikalt teie targa nõuandjaga. Ühes teatus õiguslikus küsimuses, mis seisnes ettekandja asendamisega tervisekassa või haigekassa muutmiseks tervisekassaks. Ja ma ei hakka praegu üldse protseduurilist küsimust esitamagi, eks ju. Aga ma lihtsalt informeerin, et tõenäoliselt siin küsimus tuleb õigusselgus luua ja analoogselt nii kui Priit Sibul läks Riigikohtusse, kaalun ma ka mina seda võimalust. Aitäh! Aitäh! Kuna neil ei olnud protseduurilist küsimus, siis seda ei olnud, aga Eesti õigusriik on, see vastab tõele. Tõnis Mölder, palun teile protseduuriline küsimus. Aitäh, hea istungi juhataja. Kui me juba alustasime siis hoogsalt töönädalat, siis hakkame jätkama. Kas teie saite aru, et millele see Kalle Grünthal viitas? Kas ma saan aru, et ta on siis tagandatud komissioni poolse ettekandjana selle eelnõu menetlemisest? Aitäh, ei, ma ei saanud aru, sest mina ei olnud ka siin, kui see vestlus neil käis, aga mulle tundub, et ta lihtsalt andis informatsiooni meile teatavaks, mis võib juhtuda, aga ei pruugi juhtuda. Ja tunnustas ka Priit Sibulat mõnes mõttes, võib ka seda öelda, nii et... Nii, rohkem ei ole, alustame hääletamise ettevalmistamisega. Nii, kas võime minna hääletuse juurde? Tuhat tänud teile! Panen hääletusele Riigikogu täiskogu 9. istungjärgu 6. töönädala päevakorra kinnitamise. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 57, üks vastu erapooletud ei ole, leidis ettepanek toetust ja meie 6. töönädala päevakord 9. istungjärgul on kinnitatud. Ja asume selle päevakorra menetlemise juurde. Täna esimene päevakorrapunkt on heaolu arengukava aastateks 2023 kuni 2030. Ja palun lubage mul eelnevalt teile lühidalt tutvustada ka selle menetlemise korda. Kõigepealt on sotsiaalkaitseminister Signe Riisalu ettekanne kuni 20 minutit. Seejärel on sotsiaalkomissioni liikme Õnne Pillaku ettekanne kuni 20 minutit. Aga vahepeal, kui lõpetab sotsiaalkaitseminister, on ka küsimuste ja vastuste voor. Riigu liige võib esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Peale seda on läbirääkimiste voor. Sõna võivad võtta head ametikaaslased, kõik Riigu liikmed. Ja arutelu lõppemisel Riigu otsust vastu ei võta. Palun Riigu kõnetooli ettekandeks sotsiaalkaitseminister Signe Riisalu. Palun. Austatud Riigikogu juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed ja noored külalised. Seisan täna teie ees dokumendiga, millel on ambitsioonikas pealkiri.
Eesti heaolu arengukava aastateks 2023–2030. Eelmine valdkondlik heaolu arengukava, mille Vabariigi Valitsus kiitis heaks 2016. aasta juunis, koondas strateegilisi eesmärke kuni aastani 2023. Heaolu arengukava järgmiseks perioodiks on eelmise mainitud arengukava jätk, mis suunab töö- ja sotsiaalvaldkonna sihte järgmisel 8 aastal. Kuigi termini heaolu mõiste on laiem ning hõlmab endas ka näiteks regionaalset tasakaalustatust, majandusliku heaolu, haridusvõimaluste kättesaadavust ja muud taolist, on käesoleva arengukava kontekstis mõiste heaolu piiritletud Sotsiaalministeeriumi pädevusse kuuluvate poliitikavaldkondade kaudu. Nendeks poliitikavaldkondadeks on laste ja perede heaolu, sooline võrdsus ja võrdne kohtlemine, tööhõive, pikk ja kvaliteetne tööelu, abivajadusele vastav sotsiaalhoolekanne, sotsiaalse ebavõrdsuse ja vaesuse vähendamine ning vanemaealiste toetamine. Võrreldes eelmisega on uues heaolu arengukavas eraldi sihtrühmadena suurendatud tähelepanu all nii lapsed ja pered kui ka vanemaealised. Heaolu arengukava kuni aastani 30 koostamist alustati 21. aastal ning 2 aasta jooksul on selles protsessis osalenud palju koostööpartnereid, huvirühmade esindajaid. Sisendi kogumine toimus nii arutelude käigus erinevates töörühmades, konverentsidel, seminaridel, aga näiteks ka 21. aasta arvamusfestivalil. Lisaks arengukava juhtkomissionile ning eri valdkondade partnereid kaasavale ekspertkogule annab arengukava elluviimisesse ning rahvastikuküsimuste fookuses hoidmisesse olulise panusega Vabariigi Valitsuse juurde moodustatud rahvastikupoliitika valitsuskomission, mille eesmärk on koos valdkonna ekspertide ja eri ministeeriumidega koordineerida riigi tegevusi rahvastikupoliitika kujundamisel. Kindlasti on ka paljud teist mingil viisil olnud arengukava koostamisega seotud ja tänan teid kõiki selle eest. Heaolu arengukava kirjeldab olulisemaid väljakutseid, seab strateegilised eesmärgid ja määrab nende saavutamiseks vajalikud muutused. Arengukava on kooskõlas riigi pikaajalise arengustrateegiaga Eesti 2035-ga, arvestab Euroopa Liidu suundade ja rahvusvaheliselt võetud kohustustega ja toetab ka ÜRO ülemaailmsete säästva arengu eesmärkide saavutamist. Sotsiaalministeeriumi pädevusse kuuluvate poliitikavaldkondade keskmes on inimene, tema heaolu ja tervis. Arengukava raamistab soov pakkuda inimestele laste saamist ja kasvatamist toetavat keskkonda ja toetada inimeste sotsiaalset turvatunnet ning tööelus osalemist. Vähem tähtis pole eakate väärikas vanaduspõlv, kaasav ühiskond ja ligipääsetav elukeskkond ning võrdsed võimalused haridus, töö ja ühiskonna elus osalemiseks vastavalt iga inimese võimetele. Arengukava peamiseks eesmärgiks on selline riik, kus inimesed on hoitud, ebavõrdsus ja vaesus väheneb ning toetatud on kõikide pikk ja kvaliteetne tööelu. Arengukava katab riigi eelarvestrateegias tulemusvaldkonda heaolu, mis on üks 17 riigi eelarvestrateegia valdkonnast. Arengukava kätkeb endas 5 ala eesmärki. Esiteks, laste ja perede heaolu ja toimetulek. Tänan. Teiseks, tööturg, pika ja kvaliteetse tööhõive ning tööelu korraldamine. Kolmandaks, vanemaealiste ühiskonda kaasamine ja toimetulek. Neljandaks, sotsiaalhoolekandesüsteemi toimimine, sealhulgas kohalike omavalitsuste ja riigivaheliste ülesannete jaotus sotsiaalteenuste ning toetuste tagamisel. Viiendaks, vähemusgruppide võrdne kohtlemine ja sooline võrdõiguslikkus. Arengukava igas ala eesmärgis välja toodu on riigieelarve samanimeliste programmide koostamise aluseks. Arengukava kogumaksumus 8 aastaks on kokku circa 45 miljardit eurot. Selles suurim osakaal ehk circa 30 miljardit on suunatud vanemaealiste toetamiseks. Me räägime tegelikult pensionidest. Tutvustan teile siin kohal neid ala eesmärke ka lähemalt. Kõigepealt väärtustame lapsi ja peresid. Peame meeles pidama, et iga riigi kõige suuremaks varaks on tema inimesed. Tahame kõik, et Eesti oleks parim paik pereloomiseks ja laste kasvatamiseks ning Eesti lapsed oleksid õnnelikud, kasvades hoolivas, kaasavas, turvalises ja arendavas keskkonnas. See on ka arengukavas eesmärgiks seatud.
Eesti rahva jätkusuutlikkuse tagamiseks on esmatähtis suurendada sündimust, et vähendada negatiivset iivet. 22. aastal oli Eesti kohortsündimuskordaja 1,79. Heaolu arengukava on seadnud eesmärgi, et järgmise 8 aasta jooksul sündimus tõuseks ning aastaks 30 saavutaksime kohortsündimuskordaja tasemeks 1,86. 22. aastal sündis 13 130 last, peaaegu 1000 last vähem kui aasta varem. Viimati sündis ühe aasta jooksul nii vähe lapsi 2003. aastal. Sündimus pole Eestis piisav, et tagada positiivne loomulik iive. Samas, Eesti inimeste keskmine soovitud laste arv ületab saadud laste arvu oluliselt. Naiste puhul on soovitud keskmine laste arv 2,59 ja meeste puhul 2,55, mis on üks Euroopa paremaid näitajaid sarnanedes Põhjamaade näitajatele. Viimastel aastatel on tänu universaalsetele peretoetustele ja töötustele vähenemisele laste vaesus ja materiaalne ilmajaotus jõudsalt vähenenud, kuid hinnanguliselt ligi 3400 last elab siiski absoluutses vaesuses. See on 1,3% Eesti lastest, hinnanguliselt 13,6% lastest, ehk umbes 35 200 last elab meil suhtelises vaesuses. Ühelt poolt mõjutab laste vaesust peamiselt vanemate staatus tööturul, aga vähem tähtis pole ka ühe ülalpidajaga ja üksik vanematega perede toimetulek. Oleme võtnud arengukava sihiks laste suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutuse määra vähendamise. Peresõbraliku keskkonna loomiseks ja sündimuse suurendamiseks on kavas arendada teenuseid, mis toetaksid paari- ja peresuhteid ning vanemaharidust. Fookuses on ka erivajadustega lastele tugisüsteemi loomine. See võimaldaks abivajaduse kiiret tuvastamist, lihtsustaks vajadusele vastava abisaamist ning tagaks vajalikud tugimeetmed eelkõige lapse igapäevases viibimiskohas. Lastekaitsekorraldus vajab samuti lähiaastatel uuendamist, et tagada abivajavatele lastele tõhus ja eesmärgipärane abi. Toetamist vajavad ka lastekaitsetöötajad, et nende töö oleks kvaliteetne ja tulemuslik. Teine alaeesmärk keskendub tööturu ja tööelu valdkonnale. Oleme seadnud eesmärgiks tööhõive kõrge taseme ja kvaliteetsed töötingimused, mis toetavad inimeste pikaajalist tööelus osalemist. Eesti seisab tööturul silmitsi tõsiste struktuursete probleemidega, vananev ja vähenev rahvastik, oskuste ebakõlad, piirkondlikud lõhed tööturu näitajates ja töötute suur vaesusrisk. Suur osa Eesti majandusest, töökohtadest ja tööjõust on koondunud Tallinnasse ja Harjumaale. Suurim on mahajäämus Ida-Virumaal ja Kagu-Eestis, kus on ka kõige kõrgem tööpuuduse tase. Murekohaks on ka vähenenud töövõimega inimeste kõrge osatähtsus tööealistest. 21. aastal oli selleks 12,5% rahvastikust, ehk ligi 100 000 inimest. Töökeskkonnast tingitud ohud põhjustavad inimestele terviseprobleeme, mis omakorda vähendavad tervena elatud ja töötatud aastaid. Tööõnnetusi juhtus 22. aastal 3442, mis on küll veidi vähem kui eelneval aastal, kuid on siiski hirmutavalt suur number. Lisaks on 290 juhtumit, millel on asjaolud välja selgitamisel. Surmaga lõppenud tööõnnetusi oli 15, mida on kahe võrra rohkem kui 21. aastal. Arengukava näeb ette tööturu meetmete ajakohastamist, et need vastaksid parimal moel inimeste, tööandjate ja riigivajadustele. Fookuses on just põlevkivisektori töötajate tööalaste üleminekute toetamine ühelt töökohalt või majandussektoris teise. Eraldi tähelepanu vajab õigusraamistik, mis kujundab töösuhteid ja tööohutust. Tööõigus peab arvestama tööandjate ja tegijate ootusi, toetama paindlike töötegemise viise ning tagama töötajate heaolu ja tervist edendava töökeskkonna. Heaolu arengukava kolmas ala eesmärk seab sihiks, et vanemaealised on meie ühiskonnas sotsiaalselt kaasatud, neile on tagatud võrdsed võimalused ning nad on majanduslikult hästi toime tulevad. Kõigepealt sellest, mis vajab senisest rohkem tähelepanu. Võrreldes teiste Euroopa riikidega iseloomustab Eesti vanemaealisi suhteliselt vähene sotsiaalne kaasatus. Samuti osalevad nad vähem vabatahtlikus tegevuses ja poliitikas ning tegelevad vähem hobidega. Vanemaealised on võrreldes ülejäänud elanikkonnaga suuremas vaesusriskis. Keskmine vanaduspension moodustab keskmisest netopalgast umbes 40%, mis tagab vaid baas sissetuleku, hoides vanemaealised absoluutsest vaesusest väljas, kuid jättes nad suhtelisse vaesusesse. Samas suureneb Statistikaameti rahvastiku prognoosi järgi 65-aastaste ja vanemate inimeste osakaal 2040. aastaks 25,6%. Meie rahvastik vananeb ja suureneb ka puudega inimeste osakaal. Sellest tulenevalt
on üks sotsiaalvaldkonna suurimaid väljakutseid leida täiendavaid vahendeid piisavate pensionite tagamiseks, sealhulgas miinimumpensioni suurendamiseks. Oleme arengukavas ette näinud tööandja pensioni loomise ja meetmed pensioniteadlikkuse tõstmiseks, eesmärgiks ikka toetada aktiivsena ja tervena vananemist ning ennetada abituse ja abivajaduse tekkimist. Heaolu arengukava neljas alaeesmärk seab fookusesse Eesti sotsiaalhoolekande korralduse, mis toetaks inimeste heaolu ja sotsiaalse turvatunde kasvu. Hoolekande suund on toetada inimeste kodus elamist võimalikult kaua. Iseseisev toimetulek koduses keskkonnas koos vajaliku kõrvalabiga tagab, et hoolduskoormuse tõttu ei jää tööturult kauaks eemale ei abivajaja ise ega ka tema lähedased. 2020. aasta andmetel jäi täiendavaid teenuseid vajavate inimeste arv elanikkonnas vahemikku 56 000 kuni 75 900 inimest. Kõrvalabi ja teenuste vajadus oli seda suurem, mida vanema vanuserühmaga on tegu. Umbes 18 000 Eesti inimest hindas, et nad võivad lähima 12 kuu jooksul vajada alalist ööpäevaringset üldhooldust. Koduses keskkonnas iseseisvat toimetulemist toetavate sotsiaalteenuste ebapiisav kättesaadavus ja ootejärjekorrad, teatud teenuste ebamõistlik korraldus ja teenuste killustunud osutamine on need karid, mis võivad jätta inimesed alle vajaliku abita ning millele tuleb lähiaastatel oluliselt rohkem tähelepanu pöörata. Valdkonna murekohaks on ka kvalifitseeritud tööjõu ebapiisavus. Töö abivajavatega on stressirikas ja vähese positiivse tagasisidega, madalalt tasustatud ja ühiskonnas vähe väärtustatud. Personalivoolavus on suur ja olemasolevad töötajad lahkuvad töölt konkureerivatesse sektoritesse. Verd, higi ja pisaraid on vähem ja tasu sageli suurem teenindusvaldkonnas, isegi tervishoiusektoris. Arengukava elluviimisel on erihoolekandes prioriteediks toetavate teenuste asemel isikukeskse erihoolekande teenusmudeli ehk iste elluviimine. Sotsiaalteenuste korraldamisel on plaanis kohalike omavalitsusi tugevdada läbi erinevate meetmete rahastamise ning tervishoiu ja sotsiaalvaldkonna vahelise koordinatsioonimudeli rakendamise. Ja jõuamegi viienda ala eesmärgini. Eestis on naistel ja meestel kõigis ühiskonnaelu valdkondades võrdsed õigused, kohustused, võimalused ja vastutus ning sama on tagatud ka vähemusrühmadele. 2021. aastal oli Eestis sooline palgalõhe 14,9%. Kuigi sooline palgalõhe on viimasel 10 aastal olnud langustrendis, näitab see märkimisväärset soolist ebavõrdsust tööturul ning naiste ja meeste majanduslikus iseseisvuses. Naised ja mehed on ebavõrdsed esindatud ka otsustus- ja juhtimistasanditel. Võrdluses Euroopa Liidu keskmiste näitajatega paistab Eesti silma vähesema sallivuse ja avatusega vähemusrühmadesse kuuluvate inimeste suhtes. Eeskätt on suhtumine negatiivne teissuguse etnilise päritolu, nahavärvi ja või võõra religioosse või kultuuritaustaga inimeste ja seksuaalvähemuste suhtes. Teema ei ole kindlasti ka võõras sellele saalile siin. Piiratud ligipääsetavus ruumile, infole, teenustele ja kultuurile mõjutab suurt osa meie inimestest. Ligipääsetavaid lahendusi vajavad nii lastega pered, vanemaealised kui ka erivajadustega inimesed. Lõimides ligipääsetavuse põhimõtte avaliku ruumi ja teenuste lahutamatuks osaks, loome kõigile ühiskonnaliikmetele võimalused osaleda ja iseseisvalt toime tulla. Anname endale Sotsiaalministeeriumis selgelt aru, et teie ette toodud heaolu arengukava aastateks 2023 kuni 2030 on väga ambitsioonikas. Aga ka kõige pikem teekond algab plaanist ja esimestest sammudest. Ma tänan teid kuulamast. Austatud minister, ma tänan teid. Teile on ka küsimusi. Signe Kivi, palun. Austatud Riigikogu esimees, lugupeetud minister, tänan ettekande eest. Heaolu arengukava on koostatud minu arvates asjatundlikult ja arusaadavalt, tuues välja olulised sihid, kuhu me oma ühiskonnana tahame liikuda. Nii nagu ka eelarve mahuka dokumendi juures on ka siin eesmärkide juures välja toodud mõõdikud. Ja ometigi on siin saalis nii mõnigi kord rahvasaadikud naeruvääristanud mõõdikuid ja mõõdikute mõisteid ning nende esile tõstmist. Kui oluliseks teie peate mõõdikute välja toomist, äkki selgitaksite kahtlejatele ja ka kuulejatele? Aitäh! Suur aitäh küsimuse eest!
Tõsi ta on, et mida iganes me teeme, planeerime ja viime ka ellu, siis me peame seda muutust ühiskonnas mõõtma. Ei ole võimalik teha uusi plaane või ka hinnata tehtu tulemuslikkust, kui meil ei ole ajas mõõdetud või hinnatud muutusi. Kas meil mõned sihtgrupid suurenevad, vähenevad, kas vanemaealised on rohkem tööelus kaasatud või mitte, kas tõesti need soovitud lapsed sünnivad või mitte, selleks meil on tarvis mõõdikuid ja sihte, aga samal ajal annavad need mõõdikud ka kindlustunde meie elanikkonnale, mille poole me püüdleme. See annab meile kõigile ühetaolise arusaama sellest, mis on riigi kui terviku eesmärgid. Ja ma arvan, et ilma nende mõõdikuteta me eksleksime natukene nagu udus teadmata, kust me tuleme ja kuhu me läheme. Merry Aart, palun. Ja aitäh, lugupeetud ettekandja, et erinevus linnade ja maapiirkondade vahel järjest suureneb. Haldusreformi tulemusena on praegu hetk, kus suletakse lasteaedu, põhikoole, pannakse kinni raamatukogusid. Lastega peredel on suurenevad järjest teekonnad, mida tuleb läbida, et lapsi kooli või kuskile lasteaeda viia. Transportist ma ei räägi. Et minu küsimus siin on tööhõivest ja palgalõhest. Et kuidas saavutatakse heaolu maapiirkondades elavatel inimestel palka, et nad saaksid samaväärset palka nagu teised inimesed või linnades, ütleme linnalistes piirkondades ja kuidas suureneks tööhõive, et inimesed saaksid maapiirkondades elada? Aitäh! Suur aitäh küsimuse eest! Tõepoolest, meil on liiga suured lõhed linnalise ja maalise piirkonna vahel, mis puudutab inimeste toimetulekut, aga tegelikult ka rahvastikustruktuuri, mis omakorda dikteerib ka tööelus osalemise võimalikkuse ja samamoodi ka ettevõtjatele mõistlikkuse töökohti sinna luua või mitte luua. See tõttu on ülioluline vaadata, et meil on riigis mitmed erinevad arengukavad. Ja see, mis puudutab regionaalset arengut, siis ka selline arengukava on riigil eraldiseisvalt olemas, mis peab seadma neid sihte, kuidas me tasakaalustame regionaalseid erinevusi. Aga tulles nüüd heaolu arengukava juurde, siis on täiesti selgelt meil ju näha, et ühiskond linnastub. Töökohad on pigem suurtes keskustes ja nende lähivaldades ja on piirkonnad Eestis, mis pigem jäävad inimestest tühjemaks. See tähendab seda, et laiemalt ka majanduse ülesanne on soodustada ettevõtluskeskkonda maapiirkondades, aga samal ajal säilitada ka inimestele vajalike teenuste kättesaadavus maapiirkondades. Eeskätt alusharidus ja haridus, mis hoiab noored pered lastega siis maapiirkonnas elamas ja säilitab ka seal siis ettevõtluskeskkonna jaoks väga olulise tööjõu olemasolu. Ja see on kindlasti ka piirkonniti erinevat käsitlust vajav. Nii me oleme ju senimaani pööranud erilist tähelepanu Ida-Viru piirkonnale, aga tegelikult ka sotsiaalvaldkonnas Kagu-Eestile. Ja kindlasti on jätkuvalt sotsiaalministeeriumil kavas heaolu tagades inimestel erinevates regioonides pakkuda sotsiaalteenuste korraldamiseks, tööturuteenuste korraldamiseks spetsiifilist tuge teatud piirkondadele, kus tööhõive on madal, kus inimeste vaesus on suurem, kus vanemaealiste osakaal on kõrgem, et oleks inimestele rohkem tagatud teenused ja loodud elukeskkond, mis kutsub sinna elama. Aitäh! Helle-Monika Helme, palun! Ja aitäh ja eesistuja, lugupeetud minister. Arengukavas te mainisite, eakate heaolu ja selle olulisust. Ja tõepoolest näiteks hooldekodud, mis toimub nende tase ja pädevused, on kindlasti heaolu kontekstis väga olulisel kohal. Eelmisel nädalal me nägime õõvastavaid kaadreid reformierakondlastele kuuluvast Südamekodust Värskas kaadrist, milletes selgus, et ilusate sõnadega esitletud heaolu programm on neist küll väga kaugelt mööda käinud. Mida te kavatsete teha, et reformierakondlastele kuuluvast Südamekodude Ketis oleks hoolealustele tagatud võrdselt nii heaolu kui turvalisust, nii nagu teie poolt esitletud arengukavas on kirjas. Aitäh! Tänan küsimuse eest.
Eestis on aastas üldhoolekandeasutustes umbes 10 000 klienti. Samaaegselt viibib teenusel 9 000 klienti. Üldhoolekannet vajavad inimesed, kellel on ülisuur kõrvalabivajadus. Kõrvalabivajadus tekib inimestel erinevatest põhjustest. Need võivad olla füüsilised tervisemured, aga need võivad olla ka psüühilise või vaimse tervisemured. Nii suure inimeste hulga ja nii keerulise inimeste murede korral jääb alati neid olukordi, kus on kliendid kas keerulisemad ja ka lahenduste leidmine keerulisem. Mis puudutab konkreetset juhtumit, siis algatatud on Sotsiaalkindlustusameti poolt järelevalve menetlus ja teenuse osutaja on väga aktiivselt kaasatud ja abivalmis seda menetlust läbi viima. Aitäh! Liina Kersna, palun! Aitäh, hea Riigikogu juhataja ja austatud minister. Paar aastat tagasi tuli Riigikantselei välja ligipääsetavuse raportiga ja kõik puudutavad ministeeriumid said spetsiaalse tutvustuse, kus neile räägiti ka kitsaskohtadest erinevates valdkondades. Ja mind huvitab, kuidas see heaolu arengukava aitab kaasa sellele, et meie ühiskond oleks kõigile erivaadustega inimestele samuti ligipääsetav. Aitäh! Suur aitäh küsimuse eest! No ma tegelikult pean kahetsustundega ütlema, et ükski arengukava ise ju tegelikult keskkonda ei muuda. Keskkonda muudab ikkagi see, kui meil on arengukava eesmärkidele mõistlikud, eesmärkidele vastavad tegevuskavad, mis kajastuvad siis ka riigi eelarves ja saab planeerida erinevaid tegevusi. Ja tõepoolest ligipääsetavus ei ole ainult vanemaealiste või erivajadustega inimeste mure, vaid see on väikelaste vanemate mure, see on ka ajutise trauma tõttu ligipääsetavuse muredega inimeste toetuseks vajalik. Ja ligipääsetavuse puhul näeb arengukava ette siis mitte ainult füüsilist ligipääsetavust, vaid ka tegelikult info, asjakohasust, kättesaadavust. Ja teate, et Riigikogu on vastu võtnud ka teenuste ja toodete ligipääsetavuse seaduse, mille rakendamine on ka järgmistel aastatel valitsuse ülesanne. Aga me teeme ka spetsiifilist koostööd erinevate ministeeriumidega selleks, et eri valdkondades ligipääsetavust tagada. Väga hea koostööpartner on olnud Haridus- ja Teadusministeerium, samamoodi Kultuuriministeerium ja väikeste tagasilöökidega, aga siiski ka väga oluline koostööpartner on Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium, et me teame siin eelmisest nädalast teravat küsimust, mis avaliku transporti teemat puudutas, aga vähemalt ajutise lahenduse sai ka see küsimus, mis on siis seotud juba füüsilise ligipääsetavusega. Aga Sotsiaalministeeriumi ülesanne on koordineerida ligipääsetavust ja mul on väga hea meel, et me ei tee seda üksinda, vaid meil on puuetega inimeste koda ja ka vanemaealiste esindusorganisatsioonid, kes aitavad vaadata just sihtgruppi pilgu läbi, millised on need tegelikud abivajadused. Ja viimase aja kõige suuremateks väljakutseteks me tegelikult oleme pidanud füüsilise ligipääsetuse kõrval üldse info kättesaadavust või arusaadavust ja teeme koostööd vaimupuuga tõlkides nii Sotsiaalkindlustusameti kui ministeeriumi pressiteateid ja ka vajalike seadusandlike akte lihtsasse keelde, et nendest oleks võimalik aru saada kõikidel inimestel, sealhulgas vaimupuudega, psüühikahäirega, noorematel inimestel või ka vanematel inimestel. Aitäh! Urve Tiidus, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud minister! Pole ju uudis ja see tuleb siit aruandest ka välja, et Eestis, aga mitte ainult Eestis, on tööturul struktuurseid probleeme. Üks on vähenev ja vananev rahvastik, aga ka erinevus oskuste ja tööturu ootuste vahel ju mitte ainult ei vähene, vaid vastupidi kasvab, et praktiliselt on vaja paremat tööoskuste õpetamise kavandamist, aga ka ümberõppimise võimaluste senisest veel enam tuleviku trendide arvestamist. Kui palju meie haridus- ja koolitussüsteem seda arvestab ja kas me motiveerime piisavalt sellega arvestama?
Palun. Ja aitäh, et tööturu vajadusi me ju hindame teatud aja tagant kogu aeg üle. Meil on OSKA raportid, mis näitavad, millised on meil puudujäägid või murekohad erinevates valdkondades ja sektorites. Ja me oleme ka riiklike tellimusi riigile olulistele ametikohtadele suurendanud, olgu need siis õdede koolitused tervishoiusüsteemis, aga samamoodi ka residentuurikohtade arvu tõstmine arstide õppes. Meil on sotsiaalvaldkonnas inimeste puudus, aga tegelikult OSKA raporti järgi me teame, et meil on inimesi sellesse valdkonda oluliselt rohkem koolitatud. Need inimesed lihtsalt ei püsi valdkonnas ja see on jälle omakorda teema, millega tuleb tegeleda. Me räägime, nii nagu ka ma ettekandes tõin, madalast palgast, selle töö vähesest väärtustamisest ühiskonnas, aga ka selle töö äärmisest keerukusest, mitte ainult füüsiliselt, vaid ka emotsionaalselt. Nüüd Haridus- ja Teadusministeeriumiga loomulikult tehakse koostööd riigile oluliste sektorite personalivajaduse küsimustes. Näiteks võib tuua siin ka kliiniliste psühholoogide ja psühholoognõustajate kutseaastate suurendamist ja püsirahastusele riigieelarvesse toomist. Aga mis erasektorit puudutab, siis seal on kindlasti ka oluline erasektori kuulamine, koostöö erasektoriga ja ikkagi tulles ka soolise võrdõiguslikkuse juurde ja palgalõhe juurde, mis meil sugude vahel on, siis on väga oluline saada ka tüdrukud ja naised õppima nii-öelda tugevatele STEM-erialadele, et oleks inseneerias IT-sektoris meil ka rohkem naisi. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Ja aitäh, austatud minister, et te jõudsite ise oma või küsimuste vastates ka seisukohal, et heaolu arengukava ei saa mitte kuidagi vaadata laus näiteks regionaalarengu või arengukavaga või siis teiste majanduslike arengukavadega, et see on hästi oluline, sest ligipääsetavus töökohtadele on maapiirkondades hästi oluline või tähendab, et on praegu puudulik. Ja siis, mis maakohtades toimub, pannakse kinni koole, pannakse kinni rahvamahesid praegu. Nii et noh, see on jooksvalt probleem. Aga selle probleemi lahendus on tegelikult ikkagi ühendusteeses, et inimesed saaksid leiaks, saaksid nii maalt ära kui maalt linna, nii et noh, regioonide ühenduses. Ja ma küsin teid lihtsalt seda, et kui palju teil on koostööd olnud ja kui tihedalt, kuidas väljendub koostöö majanduskommunikatsiooni ministeeriumiga, mis on aluseks just nendele teistele majandus- ja regionaalarengu arengukavadele. Aitäh. Mm-hmm. Suur aitäh. Ma pean ausalt tunnistama, et mis puudutab ühendusteid, siis see ei ole spetsiifiline valdkond, milles me süviti majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumiga koostööd teeksime. Küll aga on meil süviti koostöö, mis puudutab siis avaliku transporti, samamoodi teenuste ja toodete ligipääsetavuse seaduse rakendamist, samamoodi ehitiste ja rajatiste ligipääsetavuse nõudeid ja küsimusi, et need on pigem need valdkonnad, kus me majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumiga tihedalt koostööd teeme. Nüüd TED võrgustik ja ligipääsetavus seda kaudu on oluliselt või laiem küsimus, kui siis haavatavad grupid sotsiaalhoolekandes ja võib-olla siis ka tööturu kontekstis. Aga tõsi ta on, et rääkides siis vähenenud töövõimega inimeste tööle saamisest, mis on ka keerukas, seda eriti olukorras, kus maapiirkonnas ei ole piisavalt lähedal ka töökohti, siis see transporti korraldamine on oluline ja üks võtmeküsimus on siin leida ka lahendusi nendele juhtudele, kus on maakonna ülesed liikumisvajadused. Ja ma arvan, et järjest enam peaks vaatama ka nõudepõhisele transportile ja nendele võimalustele otsa, sest kui inimesed liiguvad kindlatel aegadel tööle üle maakonna piiri või ka maakonna sees, siis see nõudepõhine transport on midagi, mis aitaks neid probleeme
lahendada ja ka kohaliku omavalitsuse tegevust võib-olla kergendada, sest nendel on sagedasti väga kõrge või suur kohustus sotsiaaltransporti korraldada, aga sotsiaaltransport ei pea olema midagi iseseisvat. Lihtsalt kogu transport peaks olema kättesaadav ka erivajadustega inimestele ja on siis need üksikud spetsiifilised juhtumid, kus me tõepoolest vajame kas lamavat haiget või ka ratastooli inimest transportida ja siis on see sotsiaaltransporti küsimus. Aga muus osas peab transport olema kättesaadav kõigile ühetaoliselt ja see on see, mille poole tuleb püüelda. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Te rääkisite siin sellest Värska hooldekodus juhtunust ja ütlesite, võtate ette järelevalve menetluse. Aga see, mis toimus tegelikult, see on, tuleb võrdusmärk panna Buchenwaldi vangilaagrile. See inimene on teises hooldekodus taastunud, paranenud ja te ei ütle, et hakkate tegema järelvalved selles osas. Ma ei tahaks nagu hästi uskuda, et see midagi välja koorub, sest hooldekodu kuulub Reformierakonna esindajale. Teie teete järelvalved, ega siis parem käsi ei peksa vasakud kätt. Et aga kas ei oleks õigem hoopis, et antud kaasus mitte ei jääks ministeeriumi pädevuse alla, vaid suunatakse kriminaalasja menetlemiseks inimese hooletusse jätmise osas teadvalt? Aitäh. Suur aitäh küsimuse eest. Mina ei tee järelevalvet. Järelevalvet teeb Sotsiaalkindlustusamet ja järelevalve mitte ei hakata alustama, vaid on alustatud. Ja ka see lugu ühe kliendiga oli teada Sotsiaalkindlustusametile varasemalt, kui see saade avaldati teleeetris, nii et sellega tegeleb Sotsiaalkindlustusamet. Nüüd see, mis puudutab politseipoole pöördumist ja kuriteoteate tegemist, siis ma saan aru, et seal on äärmiselt aktiivsed kaugemad sugulased, kellel kindlasti see õigus ja võimalus on, et nad võivad pöörduda. Aga täiendavalt ma soovitan pöörduda ka õiguskantsleri poole, kes saab siin ka oma seisukoha võtta. Aitäh. Ja Õnne Pillak. Ja aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Minu küsimus puudutab laste heaolu. Sa ise ka viitasid oma sissejuhatsus, et väga paljuski just ühe vanemaga lapsed on need siis, kes elavad suuremas vaesusriskis. Täpsemalt, kui ma ei eksi, üle 30% on neid. Samal ajal, kui me räägime näiteks palgalõhest, siis seal jällegi selle kehvema poole peal on naised just. Kui me räägime üksikvanematest, siis ma loodan, et ma nüüd protsendiga ei eksi, aga 99% ma pakun, on just emad. Et kuidas see sama heaolu arengukava nüüd, milliseid samme või ette näeb, et just neid emasid ja neid lapsi aidata järgi, et ka nendel oleks parem ja lihtsam hakkama saada? Aitäh! Ja suur aitäh. Tõsi, 35 200 last Eestis elab suhtelises vaesuses ja 3400 last siis absoluutses vaesuses ja no, see viimane number on lubamatu, et seda ei saaks ja ei tohiks olla. Ja suurem risk on last üksi kasvatava vanema puhul ja siin ei ole tegelikult väga suurt vahet ka selles, kas tegemist on üksikvanemaga või muudest oludest tingituna siis see fakt, et lapse vanem on jäänud lapse või lastega üksinda. Ja meil on riigil hästi erinevad abistamise meetmed, alustades sellest, et vanema elatise maksmise kohustust kompenseerib riik, kui vanem ei tee seda, elatisabiga. Elatisabi on meil kuus lapse kohta 100 eurot, aga seda juhul, kui vähemalt 100 eurot on välja mõistetud teiselt vanemalt, kui on välja mõistetud vähem, siis on ka see elatisabi summa väiksem. Samamoodi on meil toitjakaotuspension, kui teine vanem on surnud ja siis on meil üksikvanema toetus. Kõik need mehanismid toetavad tegelikult väga sarnasesse olukorda sattunud last ja tema ühte vanemat. Ja nende abimehanismide ja toetuste kompleksne ülevaatamine on kindlasti väga oluline.
Hiljuti valmis analüüs üksikvanemate toimetulekust ja selle analüüsi tulemusena on ka väljatöötamiskavatsus Sotsiaalministeeriumis praegu valmimas, mida ma usun, et lähiajal on võimalik ka avalikult tutvustada. Ja muu hulgas me näeme seal ette erinevaid meetmeid, kuidas jõustada emasid eeskätt, et lapse sünd registreeritaks nii, et ka isa oleks faktiliselt olemas. Teiseks me oleme ümber vaatamas ka seda üsna ebaõiglast toitjakaotuspensionide süsteemi, kus pensionide suurus ühe lapse kohta võib kõikuda 20 eurost kuni seal 1000 ja isegi rohkema euroni, mis tegelikult ei ole siis laste seisukohalt õiglane. Nii et neid muudatusi me oleme kavandamas ja planeerimas kindlasti. Aitäh! Peeter Ernits. Ja juhataja ja ettekandja. Aitäh ettekande eest, aga ma küsin sellise asja, et see on heaolu arengukava, kuigi see on ka muid asju. Noh, kõik on nagu heaolu peaks olema. Aga teil on riigieelarve selles mõõdikutes on ette nähtud tänavuks aastaks makseraskustes leibkondade osatähtus peaks kasvama 5,7%. Et rääkige, miks te seate selleks aastaks, et makseraskustes inimeste osakaal peaks tõusma? Suur aitäh küsimuse eest. Kõigepealt ma pean ütlema, et kuni 21. aasta detsembrikuuni toimetuleku toetuse saajate arv Eestis langes drastiliselt. Siis me teame, juhtusid erinevad asjad, energiahinnad, kriisid, paljudel juhtudel ka COVID-i tõttu osad sektorid olid sunnitud inimesi koondama, ehk et ka inimeste või leibkondade sissetulek vähenes ja sealt algas väga vaikne, aga siiski toimetuleku toetuse saajate hulga tõus. Nüüd aasta tagasi, 24. veebruaril, toimus veel üks väga oluline muudatus siin Euroopas, mille tulemusena on meile lisandunud inimesi, kelles suur hulk on toimetuleku toetuse saajad. Seetõttu on täiesti objektiivne analüüs ja prognoos, et toimetuleku toetuste saajate hulk on käesoleval aastal kõrgem, seda ainuüksi seetõttu, et Ukraina sõjapõgenikest on toimetuleku toetuse saajate osakaal väga kõrge. Aitäh! Meil on Riigikogu liige esitab kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Austatud minister, ma tänan teid teie ettekande eest, teie vastuste eest. Aitäh teile! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks sotsiaalkomisjoni liige Õnne Pillak. Palun! Aitäh, hea istungi juhataja, head kolleegid. Sotsiaalkomisjon arutas heaolu arengukava 2023 kuni 2030 kahel istungil 6. veebruaril ja 15. veebruaril. 6. veebruaril oli meil selline sisukam arutelu, kus siis osalesid lisaks komisjoni liikmetele ka ministeeriumi esindajad ning sotsiaalkaitseminister Signe Riisalo ja tervise- ja tööminister Peep Peterson. Viimased siis tutvustasid antud arengukava ja vastasid ka komisjoni liikmete küsimustele. See tutvustus siin mõni aeg tagasi juba ministri poolt kõlas. Küsimused ka komisjonis olid teemade mõttes hästi sarnased, mis siin saalis kõlasid. Võib-olla mõnest põgusan, mis siin otseselt jutuks ei tulnud, näiteks töökeskkonna kohta küsis Kert Kingo ja mis puudutas siis töökeskkonna riski analüüsi. Tal oli pisuke kahtlus, et kas seda siis tehti selleks, see riskianalüüs nähaks ette selleks, et siin olnud tervisekriisis selle alusel saaks inimesed töölt vabastada, mille kohta siis tervise- ja tööminister juhtis komisjoni liikme tähelepanu, et riskianalüüs on olnud kohustuslik juba pikki aastaid enne COVID-kriisi.
ja mitte siis sellepärast siin viimastel aastatel ei ole seda riskianalüüsi näiteks uuendatud, et inimesi töölt vabastada, vaid vastupidi, et riskianalüüs töökeskkonna kohta on vajalik selleks, et inimeste tervisid hoida. See vaidlus seal oli küll pisut pikem, aga kõigil huvilistel on võimalus seda ka ise komisjoni protokollis pikemalt lugeda, need on avalikult kätte saadavad. Siis oli küsimus teenusmajade taotlusvooru kohta, millal see avaneb. Ja sotsiaalkaitseminister Signe Riisalu siis vastas, et sügisel, selle aasta sügisel hiljemalt septembris siis, mis tõesti on oluline ja vajalik taotlusvoor, mis puudutab siis hooldusküsimusi ja vanemaid inimesi meil. Siis tööturu küsimuste kohta siin saalis ka juba olid küsimused, ma ei hakka neid üle kordama, need olid väga, väga sarnased. Ja seejärel, kui küsimuste vastustuvoor oli läbi, siis tegime konsensuslikult otsuse saata heaolu arengukava 2023-2030 tänasele täiskogu istungile ja määrata komissioni poolseks ettekandjaks komissioni esinaine Helmen Kütt. Ja nüüd 15. veebruaril me pidime selle komissioni poolse ettekandja otsuse ümber otsustama. Ja komisjon siis üksmeelselt otsustas määrata uueks ettekandjaks mind. Vastan hea meelega teie küsimustele. Ja ettekandja, ma tänan küsimusi. Ikka üks on. Merry Aart, palun. Ja aitäh, et ma olen ikka hästi mures selle regionaalarengu ja maaelu pärast. Ja sellepärast ma küsin ka, et arengukava puudutab hästi palju erinevaid huvigruppe. Meil on paraku praegu niimoodi, et maapiirkondade elanikud juba moodustavad meid ühe vähemusgruppi. Ja minu küsimus on tegelikult, ma natuke vaatasin ka seda arengukava ja siin on, ma tahaks küsida ikkagi, et on eelnõu jõustumisega kaasnevad mõju majandusele on põhiliselt toetused, mina arvan, et ei ole ainult toetused ja mõju regionaale arengule on kaasnevate mõjude risk on väike. Et kas te oskaksite natuke lahti seletada, mida see tähendab, et risk kaasnevate mõjude risk on väike regionaale arengule? Seda me komissionis ei arutanud selliselt, aga ma arvan, et see mõju sees mõttes on väike, et riik teeb selleks kõik, et halvemaks ei läheks maal elu. Vastu pidi, et paremaks läheks. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja ja lugupeetud ettekandja. Et väga tore on kuulda, et elu maal halvemaks ei läheks. Aga teie riigieelarves on seatud, et maal peab sel aastal kaduma 6100 töökohta. Et seletage mulle nüüd ära, lolikesele, kuidas siis elu maal paremaks läheb, kui teie eelarve järgi 6100 töökohta peab maalt kaduma selle aasta lõpuks? Aitäh! Meie siin räägime praegu heaolu arengukavast, mitte käesoleva aasta riigieelarvest ja komissioon seda küsimust riigieelarve juures siin ka antud teema juures ei arutanud. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole, avan läbirääkimised, palun Riigikogu kõnetooli, Marika Tuus-Laul, palun. Palun, 8 minutit. Suur tänu sõna eest ja head kolleegid. Et kuulsin siin meie sotsiaalkaitseministri proua Riisalu niisugust palju sõnalist sõnaseadet. Kõik areneb, muutub, paraneb, just kui nagu muinas juttu. Ja tõesti, siin on öeldud, et 8 aastaga siis kõik selles arengukavas sotsiaalhoolekanne, kõik muutub paremaks, sotsiaalne võrdsus, kõik saab korda, vaesus väheneb, vanemajalisi toetatakse enam kui varem ja nii edasi. Et ma tõepoolest ei küsinudki siin praegu ministri käest, sellepärast, et ma ei oleks nagu nii vastust saanud. Ja ka sellepärast, et sellist lobedat juttu oleme tegelikult siin kuulnud ju ausalt öeldes mitukümmend aastat. Ja enamasti ongi reformierakonna ministrid olnud ju pumba juures.
Ma tuletan teile meelde, no ega kõik ei tulegi meelde. Hanno Pevkur, sotsiaalminister, Taavi Rõivas, Maret Maripu, praegu Signe Riisalu, Urmas Kruuse, vahepeal Toomas Viloosius ja kõik vaheldumisi, kas nad on siis sotsiaalministrid või kuidas on see jaotus toimunud sotsiaale tervishoiu. Et ja nii edasi ja nii edasi, et need ohjad on teie käes kõik need aastad olnud ja me avastame praegu, et ikka meil on nii palju puudusi, järjest hullemaks läheb. Ja tõepoolest, ikka see viimane juhtum oli ikkagi väga õõvastav, kus siin meie vabariigi sünnipäeva eel me näeme telepildis, kuidas inimesed mädanevad hooldekodus. Nahkluudeni ära pealt, täiesti nälginud, täiesti joogiveta, külmas, mingid närud olid peale tõmmatud. Ja omaste toodud kilekottide viisi mahlad, söögipakid, purgid, kõik seisavad nurgas ja on avamata. No uskumatud lootei. Minu mõelest peaksid kedagi lausa vangi panema. See on ju tahtlik inimese tapmine. Ja pealegi on selle taga ju nagu siin juba nimetati ka Reformierakonna endised juht- ja tippspetsialistid, strateegid, peasekretärid, Rain Rosimannus, Meelis Mälberg, Martin Kukk ja paljud teised. Ja kõike seda teaks, siis 1200 eurot kuus maksab perekond ja siis selle eest. Nii et see on uskumatu. Aga kui me juba tagasi vaatavalt räägime, siis mul tulevad meelde ikka väga paljud, et kärpimised on just sotsiaalvaldkonnas ja tervishoius tehtud. Me mäletame, kuidas tõsteti käibemaksu ravimitele ja puuetega inimeste abivahenditele. Mäletame, kuidas tõstsite matuse teenuse käibemaksul 5-18 ja siis 20. No mäletame, kuidas kadusid ja kaotasite matused toetus omal ajal, mille me tagasi tõime. Kaotati hambaravu hüvitis tööinimestele üldse. Mäletame, kuidas sulet ja ikka kõik teie kaasabil, postkontorid, pangakontorid, töötukassasid, pensionide tasuta kojukanne, kõik need on minul vähemalt meeles. Ja vaatame veel kord tagasi, sajandi vahetusul me mäletame, kuidas külmutati paariks aastaks pensionid. 1 kroon, mitte euro tõsteti ühel aastal pensioni. Ja alati, kui on valimised, siis lubatakse taeva mannad kindlates kätes ja kõige rikkam riik viie rikkama hulgas. Aga nagu valimised läbi saavad, nii esimene eelnõu, ma mäletan, kahel korral toodi, kütuse, elektri, maagaasi, aktsiiside tõstmine. Ja see on pidevalt olnud ja see on jätkunud ja jälle ja see on ikka inimese heaolu nimel. Kas te mäletate veel selle töövõimereformiga, kui tuldi siia saali? Esimest korda ajaloos olid meil invaliidid, inimesed karkudega, tugiraamidega, ratastoolidega, keda talutati kohale, kes ei näinud, kes oli pime ja kuidagi nendele vastu ei tulnud. Järgmine kord tuldi teerulliga ja me nägime, kuidas palja käsi puuetega inimesed seisid seal, lükkasid teerulli tagasi, aga see teerulli tuli ja samal ajal täpselt siin saalis võeti see seadus vastu. Nii et siin on ikkagi väga palju halba tehtud. Tervishoid meil kiratseb. Sellega alustas Toomas Viloosius ärimudeli tegemisega tervishoiust, aktsiaseltsid, sihtasutused, osad, ühingud, perearst, kiirabi, kõik on eraõiguslikud ja riik annab nendele maksumaks ja raha, samas mitte kellelgi pole õigus kontrollida ja mitte keegi ei teagi, kes peaks kontrollima. Just seal tuleb reformiga alustada, sest sinna ei ole mõtet kühveldada raha otsa süsteemi tuleb muuta. Ja minister Riisalu ütles täna siis selle hooldekodu kohta veel, et ta ütles tegelikult eile kusagil, et riigil pole võimekust kontrollida neid asutusi. No võibolla, et proua Riisalu ongi nagu kõige osavõtlikum nendest sotsiaalministritest, aga kummaline küll on kõik kokku. Õiguskantsler vaikib, president ei kuule ja meil pole võimekust. Ja täna kuulsime siis takkaotsa, kus minister ütles, et temasse see ei puutu, see on sotsiaalkindlustusameti teema. No, selge, aga nii ta välja kukkus sõnastuses ja seda te olete varem ka öelnud. Ja ausalt öeldes, see on ikka väga hull lugu, mis praegu on toimunud. See on ikka niisugune lugu, mida Eesti, ma ei kujuta ette, see on välispressis kaiba, see on nii kohutav, ega see ei ole üksik juhtum. Me näeme, et see inimene praegu ju sööb ja istub ja kõik on juba parem. Nii et pole võimekust, tuleb välja ja ka siis tõesti me
lähemegi niimoodi edasi, et mitte midagi juhtu, võtame arengukavasid ainult vastu ja kuuleme sellist muinasjutulist pilti. Täna on mina ei usu, need on sõnad, aga tegusid ei ole. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Peeter Ernits. Hea juhataja ja kolleegid, et noh, eesmärk on ju heaolu. Ma ei usu, et ükski minister tuleb siia ja ütleb, et eesmärk on oma rahvast piitsutada. Aga see selleks. Valimiskampaania ajal, mulle meeldib õudselt see, et tänu sellele on võimalik kohtuda sadade tuhandete inimestega varahommikust hilisõhtul. Ja ma olen tulnud siia oma valimisringkonnast ja sajad ja tuhanded kohtumised on selle taga. Ma olen näinud väga lühikese aja jooksul sadu ja tuhandeid kodusid ja rääkinud väga paljud inimest. Ja kui nad oleksid praegu siin saalis paljud neist, ma arvan, nad ei jääks vait kuuldes seda ümarat sellist toredat juttu. Reaalne elu on sootuks teissugune. Vana inimesed, kes pöörduvad ja räägivad sellest, et puudega inimestel, kuidas nad hakkama ei saa. Väga paljud räägivad, miks nad peavad oma kõhu kõrvalt kokku hoidma. Ma ei hakka rääkima ravimite reaalsest kättesaadavusest. Mida veel? Mida? Hiljuti me analüüsisime ja rääksime toimetuleku toetuse saajatest. Nemad on ka inimesed, kellel on ka heaolu, võiks olla sihiks. Ja Riigikontrolli raport näitas, et kui eluaseme kulud toimetuleku toetusest maha võtta, siis tuleb umbes 25 eurot tuleb kõhu kõrvalt kokku hoida. Ja nende toimetuleku saajate arv on järsult kasvanud. Tallinnas oli vist 10 korda, tavaliselt omavalitsuses 2-3 korda. Ja kui need inimesed praegu kuulaksid seda juttu, noh, mina ministrina ei julgeks sellist ümmargust juttu siin rääkida. Aga see on võib-olla minu probleem. Loomulikult see piinamine, vana inimeste piinamine 1200 euro eest ühes vanadekodus, kelle pumba juures on lugupeetud ministri proua erakonna kaaslased. Meie kunagine kolleeg Martin Kukk, kellega ma põhiseaduskomissionis olen koos istunud. Ma vaatasin, tal on Reformierakonna parteipilet taskus tänase päevan. Rain Rosimannusel samuti ja teised ka. Ja nüüd tegelevad kaine peaga vana inimeste piinamisega. See on ka heaolu küsimus, proua Riisal. Kui mina oleks parteijuht, ma oleks nad päeva pealt erakonnast välja visanud. Aga teie millegi pärast ka valitseja, kui ma küsisin talt, rääkis seda, et peab uurima ja nii edasi. Kui selline signaal on tulnud välja visata, see võimalus on olemas, aga teil ei ole ei hau ega häbi kahjuks. Ja kui nüüd rääkida natukene konkreetselt, siin on räägitud 17 näitajast selles arengukavas, aga riigi eelarve, mille võeti hiljuti vastu, seal on 23 mõõdikut. Ja kui vaadata neid, võrrelda neid, siis tuleb välja selline, elatakse nagu mingis erinevas maailmas. Juba ma kordan seda, et kui makseraskustes leibkondade osatähtsus peab suurenema riigieelarve järgi. Noh, ministri proua ütles, et jah, et me nägime ette, et ukrainlasi
on vaja aidata. Aga ma arvan, et see ei ole kuigi adekvaatne, et 0,5% on see tõusnud. Ma arvan, et see on tunduvalt rohkem tõusnud. Nii et see üks näitaja on võetud lambist ja tegelikult ei vasta tõele. Aga kui vaadata neid muid, neid näitajaid, siis on sellest 23 näitajast on, paljud on sellised, tule eile meile. No näiteks, tööturu poliitika toetab tööhõive kõrget taset ja pikaajalist tööelus osalemist. Ja ettevendaja, teie aeg, kas soovite lisaaega? Jah, soovin küll, eelmine kord soovisin ka. Ei soovinud. Aga te sõitsite üle minust. Ei sõitnud. Jah, nüüd soovin. Soovite, siis te saate lisaaega. Jah, aitäh teile. Seda peab Riigikogu liige väljendama, kui te soovib lisaaega. Palun teile lisaaega. Jah, jah, teie käitumine on vahepeal muutunud. Aga, ja siin on näitaja enne ja nüüd jah. Või teine, soolise võrdõigusega poliitika on kujundatud ja ellu viimine korraldatud. Oli jah ja sihtase nüüd on ka jah. No kuulge. Või vaatame näiteks, kutsekoolide mõju indeks. Ei tea. Teine asi, COVID ja rahulolu sotsiaalkindlustusameti tegevusega. Ei tea. Oli, mis tuleb, ei tea. Näiteks, või järgmine, aktiivse vananemise indeks, aine valdkond, ühiskondlik aktiivsus. 14,3 mingi number ja nüüd 15 mingi number. Või nende naiste ja meeste osakaal, kelle arvates naine peaks olema peamine koduste tööde eest vastutaja. 17% on keegi lugenud kokku. Nii oli ja nii jääb. Või teine, nende 15-19-aastaste naiste ja meeste osakaal, kelle arvates mehed saavad hooldamisega seotud töökohtadel sama hästi hakkama kui naised. 77,9%. Kuulge. Noh, kaine peaga sellist lollust kirjutada. Aga üldiselt muidugi tuleb heaolu peale mõelda. Ja enne valimisi, mäletate, hulk aega me võtsime vastu, et pensioni erakorralise tõusu see 20 eurot. Ja aga Reformierakonna juhtimisel hoiti seda kinni enne valimisi, et lollid pensionärid siis oleks nii tänulikud, et partei on neid meeles pidanud, kuigi me rääksime juba siis oleks võinud ammu ilma selle välja maksta. Ka see on nii-öelda manipulatsioon, nii-öelda heaolu hinnaga. Aitäh! Aitäh, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Kalle Grünthal. Palun, 8 minutit. Head kolleegid, head siin viibijad, külalised ja Eesti rahvas, lugupeetud minister. Kuulasin teie ettekannet inimarengu kohta ja ilusad kuldsed sõnad. Aga elu on, hea minister, natukene teissugune. Me võime siin üleval puude latvu liigutada ja vaatame, et midagi toimub, aga see, mis all toimub, metsapimeduses, seal suurt midagi ei juhtu ega muutu. Kui mind valiti Riigikogusse, siis oma esimesel aastal oli ma saanud vihje selle kohta, et hooldekodudes ei ole kõik asjad korras. Ja võtsin kätte sellise päevase tretti, sõitsin läbi siis Viljandimaa hooldekodud. Kus juures käisin ka eri hooldekodudes, kus hoitakse natuke kangema kraadiga inimesi kinni. Ja üldjuhul oli olukord selline, et vaatamata selle maapiirkondadele ja edasi, oli olukord minu hinnangul suhteliselt normaalne, vähemalt nendes kodudes, kus ma käisin. Aga noh, mis muidugi järelkaja oli see, et osad hooldekodude juhatajad ei olnud rahul sellega, et keegi Grünthal väidetavalt veel Riigikogu liige läheb siis kontrollima mingisugused hooldekodusid ja kaevati isegi õiguskantslerile. Aga sinna paika see jäi. Nii et
politsei mind käeraudadega hiljem ära ei viinud, et ma arvan, et mu tegevus oli õige. Ja kui see lugu avalikuks tuli selle käigu peale, siis hakkas mulle laekuma informatsiooni ka selle kohta, mis mõningates hooldekodudes toimub. Minuga võttis ühendust üks Eesti tuntud näitleja, kelle ema on ühes hooldekodus. Ja ta saatis mulle foto sellest, mis moodi tema ema hoitakse seal. Emal on seotud padi mingi paela või rihmaga lõua alla, et ta ei saaks häält teha. Tal on pandud kätte kummikindad, et ta ei saaks ennast sügada. Tal olid meeletud lamatised. Ja kui need kindad ära võeti, siis selle tütre poolt, siis sealt nahk oli all roheline. Ja minister, see on teie haldusalas olev hooldekodu. Mitte teie haldusalas, aga te koordineerite need asju ju. Mis vahet see on, millise allasutus osas see käib? See oli üks juhtumist. Sattusin ka hiljem mõningatesse hooldekodudesse ja mõningates oli eriline spetsiifiline lõhn, kui sa sisse astusid. Meeletu kuseais. Meeletu. Elus palju näinud inimesena suutsin sellele muidugi vastu panna ja küsitlesin need asjaolusid. Ja nüüd siis, sellest on möödas nüüd ütleme aasta poolteist minu viimasest käigust, vahepeal sattus mulle ema hooldekodusse. Ma ei taha isiklikult asandel hakata asju lahkama, aga ka seal olid suured probleemid ja ma ei saanud kuidagi sekkuda, kuna tegemist oli COVID-i perioodiga. Ta suri. Ja nüüd näeme seda kuurijas, seda lugu, mis moodi on siis üks inimene on jäetud praktiliselt sellisesse olekusse, mida võib võrrelda Buchenwaldi koonduslaagri piltidega, kui Ameerika või Vene väed need vabastasid. Kondibukett, keha moondunud, sund asendist. Võib-olla tal oli külm. Ma ei tea seda. Aga tegelikult see sama kuu-uurija paljastas selle, et selles süsteemis on midagi väga mäda. See süsteem oli orienteeritud ikkagi raha teenimise peale. Sellepärast, et hooldekodude tasu tõuseb siis, kui elukalliduse indeks tõuseb. Eeldame muidugi seda, et inimene saab sellist teenust, et temaga ollakse rahul. Aga nii see ei ole. Reformierakonda kuuluvad juhtpoliitikud on muutnud selle rahamasinaks. Sest selge on see, et eakate tulv ei lõpe. Ja mis on parem veel selles, kui nende pealt võtta viimast? Ei tahaks olla väga negatiivse jutuga, aga selles suunas ju tegelikult meie praegune liberaalne ühiskond läheb. On ju kõlanud ka hääli selleks juba, et on vaja tegema hakata eutanaasiat. Et päris sellistel õnnetutel siis seaduslikult hing välja lasta. Kas me oleme ikka õigel teel? Minister, kelle vastutus alas põhimõtteliselt ta ikkagi on, peaksin sekkuma mitte mingisuguse järelvalvega, vaid tegema avalduse politseile, prokuratuurile, sest kuriteokoosseisu siin on olemas. Aga loomulikult seda ei tehta. Omasid ei murta, omasid ei reedeta, sest nende najal püsib kogu ühiskond. Ja see sama tänane aruanne, tühipaljas paber, mis ei muuda midagi,
need õnnetud inimesed, kes on jäetud sinna virelema, surema, neid see ei morgenda. Tegusid on vaja, aga mitte targutamist. Aitäh. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea esimees, head töökaaslased. No, eks me kõik tahame, et elu läheks kogu aeg paremaks ja tsiteerides nüüd siis võib-olla see kord Tõnu Trubetskid, et paremaks. Jah, elu läheb aina paremaks ja päikse tõus läheb aina paremaks, sest kõik on hea. Keelatud, kõik halb on ammu ära keelatud ja mure pisar alla neelatud, sest kõik on hea. Just sellisena tundub see dokustaat mulle, mis peaks kehtima aastani 2023. Eelmisega me läksime natuke alt, sest me ei teadnud, et meid tabavad sellised suured kriisid, mis mõjutavad tegelikult kõiki meie vaimne tervis ja heaolu. Aga heaolu arengukava üks lahutamata osa on ta ka. 383 lehekülge. Peaga poole vähem kui metsanduse arengukava, seda me saame muidugi menetleda seal järgmises korras edasi. Nüüd seda suurt õpikut lugedes, seda ma sirvisin, võttis võhmale. See materjal võttis nüüd natukene vähem võhmale, aga õnneks on hea, kui sa alati teed koostööd inimestega. Ehk siis erinevad naistühendust ümarlaud ja mille pärast ei jõudnud meil siia saali. Et oligi Isamaa ja sotside oma vaheline vastasseis. Ja mis peamiselt vastasseisu tingis oli see kaasatus. Ehk siis meil oli kaasatud väga palju kõik võimalike võrdsust, sotsiaalset võrdsust ja soolist võrdsust ja seda edesindavad MTÜ-d. Aga need, kes pereväärtus esindasid, neil öeldi, et te olete liiga konservatiivse maailmavaatega ja selleks te ei kvalifitseeru. Jah, selline kirja on olemas ja kui keegi tahab seda vettavust, siis saame sellega saata. Et pereväärtused ei olnud nagu selleks heaoluks. Mina arvan jälle küll, et mida rohkem lapsi, seda parem on ühiskond ja seda tervem on ka meil ühiskond. Aga me ei käsitlenud muidugi selles ka, mida sooviti rääkida, on siis meil on sooline palgalõhe, aga meil ei ole üldse vaadatud ja mõõdetud hariduslikku soolist lõhet. Sest et enne tööle minemus saavad noored ju hariduse. Võibolla me peaksime juba haridusandmisel märkama neid puudused, kas võibolla poisid vajaksid rohkem utsitamist kaasa või ongi see, et me lähme seda pisatestide teed, et saame kõik need head tulemused ja kõik on. Ning loomulikult regionaalne võrdõiguslikkus või võrdsus. See, et inimesed saaksid võrdset palka mitte ainult Tallinnas, vaid ka kuskil mujal, see toimub linnastumine, ei ole mitte kellegi meie soov. Korona tingimustes inimesed läksid maale elama, aga mingil hetkel ikkagi on see palga, mitte sooline palgalõhe, vaid lihtsalt see lõhe, et maapiirkondades ongi palgad väiksemad. Võt need oleks vaja, mida oleks tahtnud teha. Aga mida me siis sisse saime surutud? Kuidagi oli siis jätkusuutlik sündimustaseme saavutamiseks mõeldud meetmed, parandada lastega peredele suunatud teenuste kvaliteeti ja kättesaadavust, analüüsida eluaseme kättesaadavusega seotud takistusi ja neid eemaldada, soodustada perekonda laste saamist ja kasvatamist ning lasterikkust väärtustada meie ühiskonnas. Noh, tuletame meelde, siin viimanegi arutelu ju, kus pöörati kõik pea peale, kus me rääkisime põhiseadusparagraaf 28. kolmandast lausest, et lasterikkad, pered ja puuetega inimesed on riigi eri ja kohalik omavalitsuse erilise hoole all, siis hakkasid kõik inimesed ikkagi rääkima, et ei, see on niivõrd ebavõrdne. Ütlen siit puldist veel kord, et kahelapseline perekond on perekond, aga ta ei ole lasterikas perekond. Ja lasterikkus on see, mis tagab võibolla jätkusuutlikusest, et paljud võibolla keelduvad või soovi lapsi siia ebaturvalisse maailma tuua, nii nagu osad juba siia Riigikokku kandideerijad ongi öelnud, et ütleme sünnitamisel ei, sellepärast, et see maailm ei ole nii turvaline.
No on ikka turvaline küll. Tegelikult meil pole häda midagi, kui inimesed hooliksid, kui inimesed südamega teeksid enda tööd ja me ei näeks selliseid juhtumeid. Aga sellised juhtumid tulevad ikka taas tahtmata, kui me ei ravi inimesi, vaid me osutame neile meditsiiniteenust. Sinna ongi sisse kirjutatud kasumi, marginaal ja nii ta tuleb. Inimliksus versus siis Excel tabel. Teeme ikka seda südamega aetud poliitikat. Aitäh. Aitäh, palun nüüd Riigikogu kõnetooli Margit Sutrop. Aitäh, palun nüüd Riigikogu kõnetooli Margit Sutrop. Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud minister, head rahvasaadikud ja kõik need, kes selle arengukava valmimisele on kaasa elanud ja meid ka jälgivad. Eesti heaolu arengukava keskmes on inimene, ütles minister, tema heaolu ja tervis. Ja mul on väga suur rõõm Reformierakonna poolt kõneldes öelda, et terve erakond leiab, et see on õige fookus. Ja meil on küll rõõmus meel lugeda seda Eesti heaolu arengukava, mis ühelt poolt seob väga erinevad väärtused, mis meie jaoks on olulised ja mis kõik omakorda aitavad kaasa selle sama heaolu saavutamise poole. Moraalifilosoofina ei saa ma märkimata jätta, et heaolu või õnn on midagi, mida näiteks vana-Kreeka filosoof Aristoteles pidaski siin maailmas kõige tähtsamaks. Ta ütles, et kõik siin maailmas püüdleb õnne poole. Ja see õnne jaoks on tema meelest vajalikud nii välised tingimused kui ka samas õiged väärtushoiakud. Või, nagu tema mõistes, hea iseloom ehk karakteri omadused, mille jaoks inimene ise saab midagi kaasa aidata. Ja prooviksingi sellises filosoofilises võtmes vaadata seda sama heaolu arengukava. Ühelt poolt tõepoolest on siin väga palju räägitud välistest tingimustest, aga rõhutatud on minu meelest õigesti, et need välised tingimused on küll ühelt poolt sellised, mis ei peaks takistama kellelgi õnnepoole liikumist, see tähendab, ei tohiks olla vahet, kas sa oled sündinud maal või linnas, vaese või rikkana, kas sul on puue või oled sa funktsioneerid kõigi oma meelte ja oma aktiivsusega, nii nagu, nagu inimese loomulik nii-öelda bioloogiline nii-öelda parim vorm seda võimaldaks. Aga teiselt poolt on tõepoolest siin nii-öelda igal inimesel inimväärikus. Ja minu meelest peamine see väärtus, nii-öelda, mida see arengukava rõhutab, on see, et igal inimesel on inimväärikus. Ja need minu eelkõnelejad, kes kõik pahandasid selle üle, et hooldekodudes või paljudes sotsiaalhoolekande asutustes ei ole inimesel seda inimväärikust, on kindlasti õigus selles, et see inimväärikus peab olema tagatud. Aga ma leian, et nad nii-öelda pahandavad erinevate või mõtetute nagu asjadega, pannes seda kas ühe erakonna süüks või mingite üksikute inimeste süüks. Algab sellest, millistele väärtustele meie ühiskond on üles ehitatud. Need samad inimesed, kes pahandavad, väga paljuski just nimelt kultiveerivad sallimatust, hoolimatust, võrdsuse puudumist selles mõttes, et heidavad ette kellelegi seksuaalset eelistust või erivajadust või rahvust või rassi või vahete vahel võib-olla isegi sugu. Just sellest peame me alustama. Me peame sellest jagu saama, et inimesi ei liigitataks selle järgi, millisest soost, rahvusest, vanusest, seksuaalsest eelistusest või erivajadusest nad nii-öelda on oma nii-öelda ellu visatud. Lugupidamine inimese vastu peab olema iga inimese vastu ja ka ükskõik, mis olukorrast aga poleks. Olen tõepoolest nõus sellega, et just hooldekogu on hea koht näitamaks, kas me seda iga ühe inimväärikust austame. Veelgi parem koht selleks on vangla, kus me nii-öelda pahandame, et miks ka neile sagetasti või paljud meie ühiskonna liikmed ei saa aru, miks ka nendel on inimväärikas kohtlemine tagatud. Paljud meie ühiskonnas on ikka veel seda meelt, et meil peaks surmanuhtlus olema.
Just sellest alustame, et see inimväärikuse nii-öelda taastamine võiks olla see, mis aitab meid ka edasi selle heaolu suunas. Nüüd edasi rõhutaksin veel ühte sellist asja. See, et asjad, mida ka täna minister rääkis, on väga paljuski need erinevad valdkonnad, mis on sotsiaalministeriumi poliitika valdkonnad, laste ja perede heaolu, sooline võrdsus või võrdne kohtlemine. Palun kolm minutit. Palun kolm minutit saa. On oma vahel väga tugevalt seotud. Näiteks see sama sooline palgalõhe 14,9%, milles me oleme Euroopa tipus ja mis on häbiväärne. Ja toob kaasa ka naiste nii-öelda mitte ainult ebavõrdse kohtlemise väiksema palga, vaid ka väiksema pensioni ja heaolu vanaduspõlves. Sellel ebavõrdsusel on palju erinevaid põhjusi. Näiteks üks põhjus on see, et naised töötavad sektorites, kus on väiksemad palgad. Kui me tõstame laste ja kasvatajate, õpetajate, meditsiiniõdede palka või, nagu ütles Signe Riisalu, muudame noorte hoiakuid, et ka tüdrukud võivad õppida IT ja reaalaineid ja tehnikateadusi, siis tegelikult see sooline nii-öelda ebavõrdsus väheneb. Teiseks, koormus on naiste õlul. See ongi see, mida on väga oluliselt praegu tehtud, et väga suur hoolduskohustus ei luba paljudel naistel tööl käia. Seetõttu on väga oluline hoolekandereform tagada koduhooldus ja võimalus saada pensioni eest hooldekodukoht ja loomulikult saada seal head mitte ainult nii-öelda vajaduste, vaid ka soovidele nii-öelda vastavat hooldust. 20 000 inimest tahaks tööle minna ja ma arvan, et selle ministri ja ministeriumi tööajal on tõepoolest hakatud leidma lahendusi sellele, kuidas moodi seda hooldekodu kohta tagada, kuidas inimesed saaksid tööle minna ja seal on osutan lihtsalt kiiresti ka sellele valdkonnale, mida ka selles arengukavas nimetatakse, see on suur spetsialistide puudus ja suur vajadus tegelikult tööturu probleeme lahendada. IIBE küsimus ei saab ka lahenduse siis, kui me tegelikult nii-öelda kultiveerime õigeid väärtushoiakuid, mis on ka nii-öelda koostöö perekonnas abi naistele, et nad ei peaks üksinda neid lapsi kasvatama, siis on naistel palju suurem julgus lapsi sünnitada. Ja kui me saame üle ka sellest hoiakust, et naiste jaoks on ainult kolm kaad, kinder, kirje ja kühje, siis ma arvan, et see sama võrdne osalemine töö- ja ühiskonnaelus saab nii-öelda päädima ka tegelikult kõrgema iibega, tagamaks nii-öelda siis meile võrdseid võimalusi naistele osaleda, aga samas ka anda kindlust ja turvalisust, et laste kasvatamises ei jää sa üksi ja kogu koormus ei ole sinu peal. Seega lõpetuseks ütleksin nii, et ma tunnen selles arengukavas võib-olla puudust ühest asjast, et see oleks täpsemalt seotud ka haridusega. Sest lõpetuseks, nagu ma ütlesin, Aristoteles ütles, et paljuski saame me heaolu jaoks teha ka oma väärtushoiakute kujundamisega. Ja just see on see koht, kus kool tegelikult ja kogu haridussüsteem saab anda väga tugeva panuse, et need väärtushoiakud meie ühiskonnas muutuksid ja siis on seda õnnelikku Eesti ühiskonda palju kergem ka üles ehitada, et me ei oleks soomlaste ja taanlastest nii maas õnnelikkuse indeksilt. Palju jõudu selle arengukava, Eesti heaolu arengukava teostamiseks ja ma arvan, et need ei ole ainult suured sõnad, need on hästi seotud sihid, mille poole me lihtsalt loomulikult sisuliselt ja tegevuse kaudu peame liikuma. Palju jõudu meile kõigile selleks. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli, on sõna soovinud läbirääkimistel ka sotsiaalkaitseminister Signe Riisalu, palun! Hea Riigikogu esimees, saalis olevad saadikud ja ma loodan, et saadikud on ka oma tubades. Ma kõigepealt tuletan meelde, et inimarengu aruanne 2023 on suure saali päevakorras homme. Täna me räägime heaolu arengukavast. Heaolu arengukava on aluseks riigieelarve strateegia koostamisel ja heaolu arengukava on vajalik näiteks ka selleks, et meil oleks sellel aastal 40 miljonit, järgmine aasta 57 miljonit hooldusreformiks. Järelevalve. Riikliku järelevalve teostamiseks on meil riigis väga selge regulatsioon. Ei minister ega Riigikogu liige ei saa ega peagi saama ligi delikaatsetele isikuandmetele. Selleks on inimesed ametipostil, kellel on antud selleks õigus, et vaadata süvitsi delikaatseid isikuandmeid puudutavat informatsiooni ja teha järeldusi inimese heaolu ja õiguste rikkumise kohta täiendavalt sotsiaalkindlustusameti ametnikele, kellel on riikliku järelevalve pädevus selles küsimuses, on ka õiguskantsleril pädevus teha järelevalvet.
Loomulikult igaüks, kes teab kuriteost, on kohustatud sellest teavitama politseid. Ja ei ole vaja rääkida sellest mitte Riigikogu saalis, vaid sellisel juhul pöördudagi politsei poole. Nüüd sellest, et sotsiaalkaitseminister ja Reformierakond on aastaid teinud mitte midagi. Viimased 2 aastat, mis on lühike aeg olla minister. Hooldereform, nii nagu ma ütlesin, sellel aastal 40 miljonit, järgmine aasta 57 miljonit. Sellest osa raha ka koduteenustele, et inimesed saaksid vananeda väärikalt oma kodus. Teenusmajad, sellest sügisest 26 miljonit, et omavalitsused saaksid rajada mugavaid inimväärseid kodusid vanemaealistele. Pension, samamoodi tehti etteheide. Eelmine aasta tõusis pension 1. aprillil 7,8%. Sellel aastal tõuseb pension 1. aprilliks kokku pea 20%, 14% indekseerimisega ja 1. jaanuarist juba tõusnud sissetulek 704 eurot tulumaksu vabastust pensionilt ja 20 eurone erakorraline tõus. Toimetuleku toetuse piiri tõstmine, mida tehti viimati 2018. aastal. Muu hulgas ka eluaseme laenu kulude sissearvestamise võimalikus, mida varasemalt ei olnud. Lastetoetused ja perehüvitised, perelepituse teenuse rakendamine, paindliku vanemapuhkuse rakendamine, surnult sündinud lastevanemate toetamine. 6 miljonit käesoleval aastal täiendavat ressurssi erivajadustega inimesele sotsiaalse rehabilitatsiooniteenusele, 2 miljonit asendushoolduse ja järelhoolduse valdkonna toetamiseks, 4 miljonit vaimse tervise teenust arendamiseks, kus enne oli riigieelarve reaabel ümmargune null. Lisaks sotsiaalsektori riigi palgal olevate inimeste palgakasv. Ma arvan, et 2 aasta kohta ei saa öelda keegi, et Reformierakond oleks olnud hoolimatu inimeste suhtes. Me hoiame oma inimesi. Me peamegi neid hoidma ja hoiame edasi. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Sulge läbirääkimised. Selle arutelu lõppemisel Riigikogu otsust vastu ei võta. Sellega on see arutelu lõppenud ja esimese päevakorrapunkti käsitleme lõppenud. Head ametikaaslased, nüüd palun teil peale haamrilööki ennast registreeruda sõnavõtuks vabas mikrofonis. Palun Riigikogu kõnetooli Enn Eesmaa. Suur tänu, austatud kolleegid, külalised. Kogenud poliitikud väga sageli kasutavad oma mõtte või sõnumi tugevdamiseks, mõjusamaks muutmiseks klassikute välja öeldud. Tarmo Kruusimäe võttis appi Tõnu Trubetski. Margit Sutrop läks hoopis kaugemale, tegelikult ka kõrgemale, ja rääkis Aristotelese najal. Ma mõtlesin selle sõnavõtu juba enne valmis ja sellepärast oli see juhuslik kokkusattumus, et klassikuid tsiteerisid ka minu head kolleegid. Mina tahtsin alustada klassikuga, kes jääb nende kahe äsja mainitu vahele. Tema nimi oli ja on igavesti Jaroslav Hašek, kes pani ühe vahva sõduri Šveigi nimelise mehe suhu elutarga peaaegu et filosoofilise mõtte. Šveik ütles ühel hetkel heldeke, kuidas aeg jookseb. Poola riik on juba 1000-aastane. Hästi öeldud. Head kolleegid, meie aeg siin Riigikogu 14. koosseisus tööd teha, vastutada, otsuseid vastu võtta, saab otsa 2 täispika tööpäeva pärast. Ja kuna nii kui nii on käsil juba natukene nagu lõpuõhtu meeleolu, siis on võib-olla paras aeg ka nendele inimestele, kes seda tööd jätkavad siin saalis, anda mõningaid soovitusi. Üks nendest, mis on mind ja ka minu erakonda aastaid paelunud, mida me oleme õigeks pidanud, see on see, et oleks viimane aeg, et Eesti rahvas valiks omale riigipea. Leedu teeb seda,
Soome teeb seda. Ja ma ei ole küll kunagi ega kuskil kuulnud Soomes üsna sageli käies, et praeguse presidendiga oleks Soome rahvas ebarahul. Vastupidi, nad peavad sellest mehest väga lugu. Ja kui nüüd võtta loogiliselt, siis 5. märtsil peavad meie inimesed vahet tegema ja selle õige Riigikogu liikme kandidaadi välja sõeluma peaaegu 1000 inimese hulgast. Need arvud pole muidugi meeletult suured nendes valimispiirkondades, aga siiski lõppkokkuvõttes. Selle kõrval ühe või kahe kandidaadi vahel vahet tega ja siis sellele või teisele mehele või naisele anda oma hääl, et ta presidendiks saaks, on ju imelihtne, sest et nii ka nemad kasutavad võimalust oma mõtete avaldamiseks, kindlasti räägivad televisioonis, raadios, kirjutavad. Olen ju natukene minagi selle reega sõitnud. Võimalusi oli väga palju. Meie erakond on vähemalt 20 aastat seda mõtet endas kandnud, et rahvas peaks Eestis presidendi valima otsestel valimistel. Ma kontrollisin ja me oleme ametlikult teinud siin saalis 13 korda vastava ettepaneku seda seaduseelnõu hakata tõsiselt menetlema. Ühel või teisel põhjusel ei ole see kaugemale jõudnud. Ma tean, et praegune president nendel aegadel, kui ta oli alles presidendi kandidaat, on mõnelgi korral öelnud, et tal ei ole see mõte vastumeelne, et ta on nõus seda veel kord läbi mõtlema ja siis ütlema oma arvamuse, kas see rahva valik võiks tulla kõne alla järgmise presidendi puhul. Ja on veel üks päris isiklik mälestus ja kogemus. 1,5 aastat ma olin, võib-olla võib isegi öelda, Eesti presidentide presidendi vähemalt esimese vaba, jälle uuesti vaba Eesti presidendi Lendart Meri nõunik. Ja võib-olla te mäletate, kui ta lahkus mitte elust, vaid sellest kõrgest ametist, siis tema ütles Eesti rahvale, et tema arvates järgmise presidendi võiks valida rahvas. Hea mõte. Aitäh. Suur tänu. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Ruuben Kaalep. Palun. Lugupeetud Riigikogu, olles nüüd 4 aastat siin Riigikogus töötanud, on aeg jagada mõnesid tähelepanekuid meie parlamentaarse süsteemi toimimise, meie põhiseaduse hetke olukorra kohta. Alustame algusest. Meie süsteemi üks põhialuseid on võimude lahusus. Kuidas on lugu võimude lahususega? Tuleb öelda, et sisuliselt puudub. Parlament on meie ajal kummitempel, oleme ausad. Valitsus kasutab parlamenti suuremas ajast lihtsalt oma enda eelnõude läbi surumiseks. Ja see on niimoodi olenemata sellest, milline erakond on valitsuses. Kust tulevad need eelnõud, mille üle me siin hääletame? Suurem osa tuleb Euroopa Liidust, Euroopa Liidu direktiivid. Teine järgmine kõige suurem osa on valitsuse poolt. Neid eelnõusid, mis oleks siin Riigikogu liikmete enda kirjutatud, algatatud erinevate fraktsioonide koostöös, on liiga vähe. Liiga vähe, et me saaks rääkida tõelisest parlamentaarsest süsteemist. Teiseks, kuidas on lugu esindusdemokraatiga? Jällegi vilets lugu, sest rahvas saab endale valida esindajaid iga 4 aasta tagant ja käia valimiskasti juures hääletamas. Aga kuidas on rahva võimalustega ise algatada eelnõusid, algatada poliitika muutusi väljaspool Riigikogu valimisi? Need petitsioonid, mis rahva poolt tulevad, reeglina järjest ja järjest hääletatakse komissionides maha. See on täiesti tavaline praktika. See on tegelikult rahva mõnitamine, mis tähendab seda, et tõelisest demokraatiast me saaksime rääkida ainult siis, kui meil oleks rahva algatused, siduvad rahva algatused ja rahva hääletused.
Nüüd kolmandaks, see on meie demokraatia olukord. Mida siis liberaalsed erakonnad kõige rohkem kritiseerivad? Mul on väga hästi meeles, kui detsembris käis siin jõuluvana ja siis mis oli sotsiaaldemokraatide jõulusoov? Oli see, et palun, armas jõuluvana, kaota protseduurilised ära. Ja ma saan aru sellest, et jah, et ega see palk ju siin ei ole eriti kõrge ja tahaks varem koju minna, raske töö, ei viitsi kuulata neid protseduurilisi küsimusi. Ja tegelikult see on äärmiselt silmakirjalik. Et protseduurilised küsimused või mis iganes kodu- ja töökorra nüansid ei ole need, mis ohustaks Eesti demokraatiat. Et teiste silmas pindu näeme, aga enda silmas palki ei näe. Neljandaks, Riigikogu võime teostada järelevalvet ametnikkonna üle. Puudub. Isegi ministritel ei ole seda võimekust. Et muidugi, mis võimude lahususest me räägime, kui valitavatel rahvaesindajatel ei ole võimu määratavate ametnike üle. Selle üle võib ironiseerida, aga asi läheb väga tõsiseks, kui me räägime näiteks järelevalvest julgeoleku asutuste üle. Viiendaks, meie põhiseaduslikud väärtused. Kui hästi neid järgitakse? Meie põhiseaduslik üks alusväärtus on Eesti rahvuse säilimine. Ja eesti keeles täiesti selgelt sõnal rahvus on etniline tähendus. Ja ma olen nii palju kordi küsinud siin peaministrilt, et kui madalale ta oleks nõus laskma eestlaste osakaalul langeda meie immigratsiooni või demograafia poliitikaga. Ja vastused on olnud siis kas mõnitavad või sellised, et ei teagi, kes on Eesti rahvus, kes sinna kuuluvad, et ei mõista, ei tea, ei taha teada, ei hooli. Kes seda ei tea, kes ei hooli Eesti rahvuse püsima jäämisest, ausalt öeldes ei peaks siin saalis olema. Ja siit me jõuame sõnumi selguse juurde. Meil on riigi eelarve läbipaistvaks muutmise toetusrühm siin olnud, kuhu kuuluvad kõigi fraktsioonide esindajad ja mitte mingit kasu pole sellest olnud. Ametnikud jätkavad oma kantseliidi tootmist. Meil oleks vaja tõelist konkreetsust Eesti poliitikasse. Et poliitikud julgeks vastata sellistele küsimustele, mis puudutavad kas rahvuse osakaalu langemist või seda, kui palju metsatööstuse kasumi summadest kaalub üles mõne linnuliigi välja suremise sellistele konkreetsetele küsimustele vastuseid, mida ei anta. See on hämmastav, kui paljudele poliitikutele on poliitikas olemine lihtsalt karjäärivalik. Ja selle tõttu on vaja rotatsiooni, et Eesti poliitiline süsteem saaks värskendust. Elagu Eesti vabariik, elagu Eesti rahvus, elagu kõik rahvad, kes võitlevad vabaduse eest. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli, Kalle Grünthal, palun! Lugupeetud saalisviibijad ja Eesti rahvas, ma alustan oma mõttekäiku natukene kaugemalt väikse hüppega ajalukku. Mäletan, kui ma olin noor poiss, siis räägiti mulle seda, et kui Josif Stalin suri, siis olid mitmed memmed ja inimesed nutnud tänaval, mis meist nüüd saab. Nad ootasid kõva ja kindla käega juhtimist. Ja neile meeldis see ja nad jätsid tähelepanuta selle negatiivse poole, kui palju tegelikult inimesi sattus ja suri ja hukkus stalinlikes koonduslaagrites. Kui ma praegu vaatan Reformierakonna valimisloosungit kindlates kätes Eesti, siis tuleb kuidagi analoogia meelde selles suhtes. Kahjuks on inimese mälu suht lühike, kuskil 3 kuud, siis ta unustab olnu ära. Aga ma teen väikse hüppe ajalukku. Mõned aastat tagasi, kui meil oli korona, pandeemia oli, siis oli just Kaja Kallase valitsus see, kes nõudis vaktsiinipassi süsteemi kasutusele võtmist. Need, kes selle ei nõustunud süstima,
need liigitati teise sordi inimesteks. Mind isegi nii kaugele, et osad arstid hakkasid rääkima, et nende tuleb üldse arstiabi ära keelata. Ja nõuti seda, et ettevõtjad sulgeksid oma ettevõtte, kui ei täideta neid nõuded, koronanõuded. Ja ainult üks ainukene mees, kindlasti oli need ka rohkem, aga kes enne kui silma, oli Elvis Brauer, kindlasti tuntud MEM kohviku juht, kes keeldus allumas sellele survele. Tema suhtes rakendati siis kogu valitsuse jõustruktuure, politseinikud, teleskoopnuijad, koerad, peksmine. Aga ta ei annud alla. Ja lõptulem oli see, et siin möödunud nädalal vist oli, kui tuli kohtuotsus, et piirangute kehtestamine selle MEM kafeele oli õigusvastane. Tänu sellele, et Elvis Brauer suutis vasta seista sellele tohutule masinavärgile, on minu seisukoht, et see mees peaks saama presidendilt tänumedali, sest ta kaitses põhiseaduse mõtet ja põhiseaduse vaimu. Ja ma arvan, et vääriks ka medalit see kohtunik, kes selle otsuse langetas ja ka on enne kriitiliselt suhtunud valitsuse piirangutesse ja valitsuse poolt kehtestatud piirangutesse. See on siis kohtunik Andres Pauksius, kes detailideni lahkas ära selle õuduse, mida Reformierakonna valitsus on siin kokku keetnud. Ka tema vääriks medalit. Ja ma ütlen seda, et ta teatud määral päästis ka Eesti kohtunike maine. Aga kas president annab sellele nendele kahele mehele medalit, seda ei ole minu otsustada. See on presidendi vaatekoht. Aga mis ma tahan öelda, et see, mis toimus, see on kõik alles eelmäng. See kindlates kätes Eesti. See näidati ära nende koronaaastatega, milleks nad on võimelised. Jõustruktuuride terror. Ootamas on kavalalt Nursipalu probleem lükatud järgmise valitsuse peale. Elektrihindade teema märtsi lõpus kaotavad kehtivusega siis universaalhinnad. Börsihinnad on praegu alla viidud. Ja mis kõige hullem, see valitsus on, Reformierakonna valitsus on viinud sinnamaani, et annud volituse Euroopa komisjonil, et WHO-l on õigus Eesti üle kehtestada kõrgem võim, kui Eesti põhiseadus seda ette näeb. Muidugi ma ei hakka rääkima siin laste süstimisest. Need kõik ootavad, kui nad saavad tagasi. Ja hea rahvas, ma ütlen praegu, et Eesti riigi saatus rippub juukse karva otsas. Kui te valite Reformierakonna, siis olete te kägistavates kätes. Ma tänan. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea esimees, head töökaaslased, head kõik kandidaadid ja head need inimesed, kes te meid ikka siia valite. Üllataval kombel on alati, kui Riigikogu tulemused selguvad, sõunud kisa. Huvitav, kes need küll sinna valis. Peamiseks karjujateks on muidugi loomulikult need, kes ise valimistel ei osalenud, et nad ei viitsinud. Mis on aga minu jaoks väga üllatav? Väga üllatav on see, et enamus inimesi teeb selle otsuse ilmselt absoluutselt mäluaugus. Et noh, võiks valimise päeval kuidagi kaine olla. Noh, püsige vähemalt. Sest kui ma küsin, et kelle poolt sa andsid hääle, ütled, ma väga suurt ei mäleta. Meie poliitikud sambime siin lumes, vihmas, lörtsis, viskame tagurpidi saltot, et valijad kõnetada. Aga valija ei mäletagi lihtsalt, saad aru, kellele ta andis. Üsna ebaoluline on see tema jaoks või on võibolla teised valimised, näiteks nagu mingid meelelahutus saatid, et su ema lõhnab tuttavalt või ma näen su nägu ja mida iganes. Võibolla peaks tegema Saku Suurhallis ühe suure, kahepäevase suure valimise.
Sellele muidugi oleks muidugi need telefonifirmad ja kõik reklaamiagentuurid, et ikka teavitada on vaja ja seda kampaaniat ja kõike seda on vaja teha. See 4 aastat, mis meil praegusel hetkel siin on olnud, on üsna üllatav pretsedenti loov. Selle kohta võib öelda ladani keeles, et o tempora mores, mis tähendab oh ajad, oh kombed. Me oleme näinud väga palju, kuidas nüüd keerulisi probleeme lahendatakse selliselt, et see seotakse usaldushääletusega, kui koalitsiooni osapooled jõua kokkuleppele. Me oleme näinud ka seda, et kui sa näed kuskil mingit probleemi, siis enne ei hakka koalitsiooni ja opositsiooni vahel mitte mingit dialoogi toimuma, kui sa ei tee vähemalt 300 muudatusettepanekut. No see tähendab seda ka, et su fraktsioon peaks olema piisavalt suur, et ta saaks komissionis ikkagi 2 häält ja siis ta tuleb suurde saali hääletusele. Alguses ikkagi proovitakse, aga pärast leitakse ikkagi mingil määral kompromiss. Et see ei ole võibolla kõige parem lahendus, aga kuna praegusel hetkel paremat ei ole, siis see on opositsiooni tööriist ja koalitsiooni tööriist on siis usaldushääletus, kui omavaheliselt kokku leia. Aga ma tahaks teile rääkida veel ühest huvitavast tähelepanekust, et meil on põlgkonnad kuidagi kõik siin nimetatud, loen ette, et kadunud põlgkond oli aasta 1883 kuni 1900, see kõik on siis sotsiaalteadlase Mark McGrindley tõlgendus. Parim põlgkond oli aasta 1901 kuni 1924 ja siis tuli vaikne põlgkond kuni teise maailmasõja lõpuni, beebibuumerid oli 46 kuni 64, 1965 kuni 1980 oli X-põlvkond, mina olen siis X-põlvkonnast, pärast seda Y-põlvkond 81 kuni 1996, siis tuli Z-põlvkond, ehk siis kõige viimane põlvkond, mis on 1997 kuni 2012. Täpselt nagu kadunud põlvkond, aga siis on nagu Z-põlvkond. Ja minu üllatuseks 2013 kuni 2025 kehtib meil Alfa-põlvkond. Ma vaatasin seda artiklit. Ja seal ei olnud seost absoluutselt Aldous Huxleyga, kes 90 aastat tagasi kirjutas raamatu Brave New World, ehk siis hea uus ilm. Netflixis või Q3-s jooksis ka sari, see raamat on trükitud eesti keelde ja lugege. Juba 90 aastat tagasi kirjeldas ta tuleviku ühiskonda, kus inimesi sünnib katseklaasides ja need, kes loomulikul moel sigivad, need nimetati nagu metlasteks ja neid saadeti reservuaaridest välja. Ja ühiskond oli vastavalt vajadustele ette prognoositav, ehk siis toodeti alfasid kõige vähem, siis tulid beetad, ehk siis nüüd paari aasta pärast tuleb see ilmselt beeta põlvkond, siis natukene veel teisi tähti, tühja maad ja lõpus olid X-id ja Y-lonid, ehk siis ning katseklaase vastavalt siis ühtesid hoiti soojas, et nad saaksid hiljem Aafrikas soojas tööd teha, teisi külmas, ehk siis polaarjoone taga. Kas meil ongi selline aeg kätte tulnud? Mina leidsin siit seose. Võta see aeg, leia see raamat, loe läbi, loomulikult ka jah, härra peaminister, ja mis kõige tähtsam, ära vali numbrit. Minu poole keegi pole pöördunud, et 367 või praegusel hetkel ma olen 297, mis tähendab numbri maagias big. Jah, ma olen suur. Vali ikka kaine peaga. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Toomas Jürgenstein. Palun. Hea eesistuja, head kuulajate. Kõigepealt ma tahan tänada, täna olid suurepärased sõnavõtud Margit Sutrop, Enn Eesmaa, aitäh teile, te teete sellele saalile kindlasti au. Aga miks ma siia tulin? Ma tulin korrigeerima ja võibolla on see natuke ka niisugune teatav üldistus meie kõikide tööle. Hea Ruuben Kaalep siit samast puldist 10 minutit tagasi ütles, et ka sotside jõulusoov oli protseduurilised küsimused keelata. Kuna ma ise selle luuletuse tegin, siis mulle tundus, et ma olen selgituse nagu ma pean selgituse andma.
loen veel kord, jõuluvana ei ole, aga ma loen selle luuletuse lõpu ette, see oli nõnda. Lõpuks tuleb jõulumees, tuttmüts peas ja habe ees, välja võetud on kui filmist, soove välja loeb me silmist, sotsid tõstavadki kära, piira protseduurilised ära. Piira, mitte kaota. See, et meil on eelnõude menetluse käigus aegalt on lubatud kaks küsimust, aegalt üks küsimust, ei ole sugugi mitte demokraatia lämmatamine. Protseduurilisi küsimusi hästi küllalt sageli kasutatakse mitte protseduurilisteks selgitusteks ja me kõik oleme haritud inimesed ja noh, tõenäoliselt kahest, kolmest protseduurilisest küsimusest aitaks. Nii et jutt oli piiramisest, mitte kaotamisest ja protokolli huvides tulin siia kõnelema. Siiski üks asi veel, et mulle tundub, et me võib-olla liiga lihtsalt omistame üksteisele teatud mõtteid, kalduvusi ja seetõttu läheb kaotsi teatav niisugune poliitiline täpsus. Täpsus on ka üks voorus, mida siin saalis kindlasti peame hindama. Aitäh! Aitäh! Rohkem ei ole kõnesoove, seega on ka vaba mikrofon lõppenud. Head ametikaaslased, sellega on tänane istung lõppenud. Tänan teid ja jõudu teile meie töös. Aitäh!